Alhou kikimiye petha, akukuhami kümtsü lau küsajelu ani. Pau iqemo keu kikimiye, sükusho, eno pano ningu küdau shitsüpu. Adoghuloki kiu kiu sasü kusho luaghi namu, Alhou no ningu küxü ningu kibo tuchomju süsi, ningu pelano atükhüdo hi kutolo, aloino luaghi lupeke, akiqheu lono Alhou shikimthe. Ningu tamono Alhou shikimthe tsüghi. Ni küpülü küxü lo, eno ni kighini küxü lo, akumto shikithe ani nolo. Itiji Alhou tsa küsajeni shi akeu ye. Atughu Corinthian mi akhedo 3 ajo 6. Atughu Corinthian mi akhedo 6 ajo 19, 20. Hilehi jupukupu no ye Alhou chine kike ipikeu no atsa to shena Alhou tsa kügha küsajeni shi ani. Paul no atsa hipau pesü Corinthia lo küpülümiqo lau pipepa akeu ithulu ani. Kughou timi lakhi no Khristo mi shiluva akena, aküxü hipau ye keu toi ameküa eno amekusho kena. Aküxü hipau kishipu akimthe shi ghi peitha mosa kena. Atsa hipau pesü Corinthia lo Khristo miqo shikumto pepa ani. Corinthia city hipau ye mithemo müzümo keu city lakhi ke. Tilehi kiptimi totimi kütükha kile cheke. Kughengu panongu chine ye eno panongu culture no titoi keu kehu. Khristo mi tile kha kemiqo ghi akimthe küxü lo kübangu veghi akeu lo Paul ye, nongu ye, ameno nongu khülüva ke, ipu nongu ye nongu wu likhi kumoe kemu Alhou wu shiva ke ghenguno, Alhou ghongu tipau no nongu lolo anie, ikehu nongu ye nongu wu phimpi tipau pesü Alhou juküvüpu ghenguno peitha mosa ke ipikeu atsa hipau pesü panongu shikumto pepa akeu tsa ithulu ani. Itiji ino akhoto shighi juni shi akeu ye, Alhou chine ki hipau pesü ningu küxü lo kimighipu atsa hipau ningu küsajeni. Ipekulu akhedo 25 ajo 8 lo ningu no ithulu akeu no, Alhou no Mosa vilo akimthe piki mülapeni ke mije tsüpepa ani. Ipu Alhou no pau timiqo ghulo ngo peni kehu, akimthe piki tipau mülapeni ke mije tse, tilikhi kumopu ningu no ipekulu lo phisüu ke ghulo kila, ighini keu lo Alhou chine ki tipau ye kiugho la lono müla nani kena, koghe küghü, tuna nanu, eno kiu pesü müla mosa kena tipau qo kümtsü Alhou no mije tsüpepa akeu, Mosa lau pepa akeu. Eno tiye Solomon akükau no Alhou chine ki müla khilu keu tile no shikupu pepa akeu ningu no ithulu nani. Alhou ye pa kimthe phiki tile hina pau timiqo pütsa chekeu ningu no mütsümishei kuchou ye süvecheo no ithulu ani. Ipekulu 33 ajo 6 lono phisi iqike ghulo kila ningu no mütsümishei ithulu ani. Ikemu ino ajo 9 lo ishi phitsüni. Mosa no tipau lo iluve kethiu ye, kungküsütsü kuchou no ikighi püzü aphiki hukikha lo ngove cheke. Eno Ampeu no kungküsü lono Mosa pütsa che. Timiqo no aphiki hukikha lo kungküsütsü kuchou ithulu kemtsa panongu no itsa iqi imla che. Hile hino ningu no ithulu akeu no Alhou ye pau kimthe phiki tile hi achekeu, eno tile no pau timiqo pütsa chekeu ningu no ithulu ani. Akiniu shighi ningu no atughu kükami akhedo 8 ajo 11 lo ithulu akeu no kughou no akükau Solomon no Ampeu chine ki tipau müla khiluva akena. Ampeu juküvü tipau no achine ki tipau nha khape ngoluve keu kuchou yesü no ashepe shipepa ani. Old Testament lo ningu no ithulu akeu ye, Alhou ye pau chine ki tipau lono pau timiqo pütsa chekeu. Pano pa chine ki lo ngopu pau timiqo no tile hi ighi eno Alhou sasü küpütsa chekeu shighi ithulu ani. Itehi ningu no achine ki ipi kümsülu keu ghulo kila, akükümsü ningu lolo ighi chekeu ye, tiye akimthe ki lakhi ke, tiye Alhou no achekeu kike, A tipau lo ninguno cheu püzü inikhu keghulo kila, Alhou ye pa mlo kicheni, eno pa ye nikighini chilutsü cheni. Nighenguno hiye akiqheu alakhi ke ipi ninguno achineki tipau kümsülu keghulo kila. Achineki hipau ye akimthe alakhi, Alhou ghungu tile acheni ipi ninguno kümsülu acheni. Tishi aye Paul no, no eno ni ye Alhou chineki ke ipi pipepa akeu tipau lo. Alhou ye ningu ghulo ani, eno pa ghungu tipau ye Alhou kuthu nilolo ani, eno ningu ghulo ani ipi ningu ye vethaluvai. Tishi aye hiye ighono akighiche, eno hiye kümtsü nguno akiqheu ipi tishi kümsülu peni shiani. Ningu Christian mi ye kütami kümtsü nguno ningu ye akümghau ke ipi ningu tishi kümsülu nino lo. Kughengu no eno ino khile khile olikhi chenamu, khile khile ngo anamu, kiu kiu tükhüdo ghulo kisasü kusholu aghi namu, no eno ni ye ilikhive moe. Ikemu Alhou tsa lono ithulu ake toi, Alhou ye oghulo ani. Alhou ghungu ye oghulo ani, eno no ye müsave monani, no ye miqhemle vekeu do shive monani, ikemu Alhou no oghulo akeu vecheono, no ye amlo kulo ghilu, no ye muto kithelu pekepu, eno ni ye muto kithelu pekepu, Alhou küka, Alhou no nighulo akeu vecheono, ningu ye tishi ni küpülü kulo ghilu, ningu mlo kulo ghilu pekepu ani, eno ningu ye kümtsü nguno ghi akümghau ke ipi kümsülu peni shiani. Tishi aye Alhou no nighulo akeu lo, eno pa ghungu no nilolo akeu lo, pa ye ningu pelo kiu toi kiu chineki shipeni shiani kea. Atüghü shi ninguno ithulu akeu ye Alhou ye ni chineki tipau pelo akimthe chineki lakhi shipeni shiani. Mathi 21 ajo 12 lo, Jisü no achineki lo ilu püzü, achineki lo kükhükili shi aghi keqo kümtsü hapheve, eno khopudür jechekeu lakhi tukulo vetsü. Akümla hipau Jisü no shipepa akeu ye, achineki tipau ye akimthe kike. Eno tiye akimthe shi khimo sakeu ghenguno Jisü Khristo no akümla hipau qo shipepa akeu ithulu ani. Ningu ye Alhou chineki, eno Alhou ye ningu chineki tipau pelo akimthe shi apeni shi, ningu chineki tipau kiu pelo nomu kitiqheve pekeu tipau ye papulo kumoe. Ningu chineki tipau kiu pelo nomu shipikhive peni keu tipau ye Alhou pulo kumo kenawe. Ikemu pa ye ningu pelo no akimithe eno amikucho shi ni chineki tipau, pano ngo chekeu chineki tipau ye akimithe eno amikucho shi khipeni keu tipau, Alhou pulo tipau ani. Jisü no kishi püzü achineki lo ilono, tilehi mithemo no akeu jeli hapheve tsükeno, tukulo vetsükeno, shikimthe vetsükeno. Tihu toi Alhou ye ningu pelo ni chineki hipau shikuchubeve akeu, ni chineki hipau kütsave akeu, ku ni küxü lo ani keno tipau qo shikimthe vepeni keu tipau qo ni lau no pahave peni keu tipau Alhou ye ningu lau avehu shiani. O chineki tipau kütsa kungove akeu tipau ye onhethi no kesha. Monamu o kükümsü omlo tipau vecheo no kesha. Nono chu akeu sho akeu tipau vecheo no kesha. O kümla küghütha tipau vecheo no kesha. Monamu nono xü akeu ghusho ghili, ku kela Alhou no pulomo keu nanu lhoaye tipau, xü akeu vecheo no o chineki tipau, shukuchube veghi aghi aye. Alhou ye tiye pulo amoe, eno Alhou ye ningu chineki tipau ye akimithe shi khipeni keu ghenguno, Alhou küsa jeli tipau qo kümtsü ningu lau no hapheve peni keu, ningu lau no shikimthe vepeni keu, hilehi Alhou tsa vecheo no mütsümishei shighi. Achineki tipau ye akimthe shi khimo asaye eno Alhou küsa jeli tipau ye shikimthe vemo asaye pikeu Alhou tsa hilena ningu lau pipepa akeu ithulu ani. Akiniu shighi ninguno ithulu akeu no, Alhou ye ni pelo akighini chineki tipau shipeni shepe. Ni kighini tipau chineki, akighini chineki tipau shipeni she ipi keu tipau ithulu ani. Mathi akhedo 21 ajo 13 lo Jisü no ishi pipe pa ani. Ikiye akighini ki ipi kunani ishi pi. Akighini chineki. Ninguno kümsü chekeu ye, eno ninguno shi chekeu ye, Alhou vilo ni vehupu jeli. Pavlo lhekhive pu Alhou pelo ni kümgha tsü apeni keu tipau kümsü acheni, eno akighini ye tipau kugha shi ningu ye kümsü acheni. Ikemu kuchou kighini tipau ye ni küxü hipau kümtsü pesü Alhou tsüve keu ke ishi pi. Alhou no ni pelo shipeni shi akeu tipau ye, ni küxü hipau paghi pesü pa tsüve paghi keu tipau ye, Alhou no tipau ningu lau lakuju tipau ani kenawe. Ninguno ni küxü lo tomlave chekeu ye, Alhou lau likhi no kükümgha tipau ithulu nishi. Eno nino pavlo pi akeu tipau kümtsü Alhou pelo ni ghenguno shitsüpeni shi. Ikemu ni küxü tipau ye pesü Alhou lau kughucho pekhive tsükeu tipau ye, ni ghenguno ighono kusho kütsüpu shighi acheni. Eno hitoi keu ghenguno ni küxü lo tomlave chekeu ye, Alhou no ni lau avehu shi akeu ye, ni pelo ni küxü, ni kükümsü, ni mlo kümtsü pesü pa tsüve paghini shikeu tipau Alhou ye ni lau avehu shi ani. Ipu ninguno Alhou lau avehu shi akeu ye, ni vehupu jeli keu ani keno, pavilo pi akeu tipau, kükümgha tipau jeli ni tsüve peni keu tipau no ninguno Alhou lau avehu shi acheni. Ishipu hitoi keu vecheono ningu küxü lo Alhou sasü alaghi kütüta, Alhou kimiji ghulono ninguno küküta shive pu hitoi keu ghenguno, ningu kimiji, ningu küxü lo tomlave keu tipau shive acheni. Alhou pelo no ni kümgha tsü apeni shikemu, Alhou pelo nino püghü akeu jeli, niu kugha kütha tipau qo lo ye Alhou süni shimo keu. Hitoi keu lo Alhou no ni khochile tsü mlave keu tipau shive acheni. Ipu Alhou no ningu lau avehu shi akeu tipau ye, ni chineki tipau ye, akighini chineki, eno akighini chineki tipau ye ni küxü kümtsü pesü pa tsüluve paghi keu, Alhou ye ningu lau avehu shi akeu, hileno mütsümishei ithulu ani. Aküthüu shighi ninguno juni shi akeu ye, Alhou ye ni chineki tipau ye shikipivi chineki lakhi shiaghi peni shi. Mathi 21 ajo 14 lono ithulu akeu no, anhethi kighi chemi eno apheu kinitave kemi, achineki lo palau ighi, eno pano panoqo shipivi tsü ishi pi. Achineki lo chesü ighi keghulo kila, timi lakhi küxü lo pamokho tipau ghulu luchekeu. Timi lakhi küxü lo shikipivi ithulu chekeu. Timi lakhi küxü lo alokivi tipau ithulu chekeu. Hilehi no mütsümishei ithulu ani. Achineki tipau ye shikipivi alakhi ke. Achineki tipau ye alokughuno eno lajupu kühave kemi lau lajupu tipau tsülu chekeu alakhi ke. Ike Alhou ye ningu lau avehu shi akeu ye, ningu lakhi khive cheono, timi lakhi pelo Alhou wu shikipivi puju shijulu keu, Alhou wu lokivi tipau hu ningu vecheono timi lakhi pelo tipau ithulu peni shikeu, Alhou ye tipau ningu lau lakuju ani. O vecheono eno i vecheono timi lakhi pelo no mghalu pekeu, timi lakhi pelo no alokivi ithulu pekeu tipau, Alhou wu lakuju tipau ningu ghulo ani. Akümla hipau qo shiluni keu ye, akighini vecheono tipau mlalu nani. Nono otsa kivi tipau pesü, timi lakhi shikumuto tsükeu, timi lakhi shikümzü tsükeu vecheono mlalu nani. Ado kivi khiphe pesü, kütami ghenguno mla tsükeu tipau vecheono shilu nani. Okü akini nono kiu aghi keno tipau pesü, kütami xakhetsü, kuphutsü, kimiye tsükeu vecheono tipau mlalu nani. Ophimpi tipau vecheono, kütami lau mla tsükeu tipau vecheono, akümla hipau qo, shikipivi kümla, kütami lau mlalu, alokivi kütami tsülukeu, eno o vecheono, Kütami pelo Alhou kikimiye tipau puju shijulu keu tipau shilu nani. Eno Alhou ye ningu chineki ye shikipivi, aloino keu kütami tsülu keu chineki shipeni shi akeu ye. Hipauqo ninguqo lau lakuju akeu ninguno tishi ithulu ani. Corinthian mi atughu akhedo 6 ajo 20 lo, nongu phimpi lono Alhou jukuvupu shitsülo ishi pepa anke. Ni phimpi tipau vecheono Alhou jukuvupu shitsüghi. Kütami pelo ni vecheono Alhou kikimiye, Alhou shikipivi, Alhou lokughuno tipau ithulu kemi shilu pemo kesha. Itiji, ninguno Alhou tsa hipau lo jupukulu keu lo, ochineki tipau ye akimithe, eno ochineki tipau ye akighini chineki, ochineki tipau ye shikipivi chineki shilu ani keu mo kena, ningu lakhi khi ishi kümsüjulu peni shiani. Tsala namu ochineki tipau shikuchube veghi aghi aye, Alhou no ngoche keu kiye akimithe kehu, no ye oküxü tipau shikimithe kithepu, Alhou pelo opheve mono, ochineki tipau lo Alhou kuthu, oghulo ngopu oshikimithe, oshikumtolu keu tipau chineki shilu pemo kesha. Ochineki tipau no akighini chineki tipau shimla no cheghi aye, no ye akighini küxü lo itaghi pükapütsa kithepu, Alhou no olau lajo ake toi, ochineki tipau ye akighini chineki shipu, Alhou no avehu shi ake toi, oküxü omlo kümtsü pesü patsü lono, Alhou mlo kiqi tipau oshou akeu chineki shilu pemo kesha. Ochineki tipau no shikipivi chineki shimla no cheghi aye. Ochineki tipau pesü itaghi shikipivi alakhi shipu. Ophivilo ngo akemi pelo no ovecheono Alhou kikimiye Alhou shikipivi puju shijulu kemi chineki lakhi shilu pemo kesha. Akukuhomqo, achineki lo ninguno Jesse ighipu Alhou sasü kupo shumla keu adokusho shivai. Ikemu hilehi ninguno Alhou tsa lono ithuluve eno chiluve ketoi. Alhou ye oghulo anike. Nono khile khile aghi namu Alhou ghongu tipau ye ololo anie. Tighenguno khile hinomu ochineki tipau kiu pelo nomu kütsa kungo vepe kevilo. Ochineki tipau kiu pelo nomu shikuchube vepe kevilo. Ikemu Alhou ye oghulo ani, nono khile khile chenamu, no ye ochineki tipau kütsa kungo vepe moni keu ghenguno. Niye akimithe küxü, niye kiu kiu kümla mla namu ami kucho, niye kiu kiu shinamu khile khile chenamu, ichineki kütsa kungo vemono, akimithe shi Alhou ghenguno, peithanie, Alhou ghenguno xünie ipi keu tipau no. Okimiji shipu, ochineki tipau akimithe shi qhilu keu lo, Alhou mlo kiqi, eno Alhou no phevechemo keu chineki lakhi shilupu, ovecheono kükümgha küxü xülono, ovecheono kütami kümgha tsü lukeu chineki lakhi shilu penike, Alhou tsa hipau pesü, Alhou timiqo kümtsü lau, shikumtolu ani, chiluve kemi kümtsü Alhou pelo kümgha tsü peni.